Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lero takubweretseraninso Bon Kalindo. Osayiwala kupanga like ndi subscribe pa channel ya Malawi Live Today. Bon Kalindo, ukuti chani lero? The DC, mwana woopsa kwambiri amene sindimaopa wina aliyense, palibe amene angandinyumwise, ndimangoyima pa chilungamo. Ndipo Amalawi, khulupirirani kuti ine ndizapitirira kuyima pa chilungamocho, ngakhale olo mfuti itandiloza pamphuno, ine ndizalankhulabe za chilungamo, ndipo ndizapitirira kulankhula chilungamocho olo patavuta patatani. Lero ndi 15 Januwale, siku limene dziko lino limakumbukira malemu John Chilembwe. John Chilembwe anali munthu amene anali ndi vision, amene anali ndi maganizo abwino kwambiri ofunira dziko lino zabwino. Ndipo malemu John Chilembwe analibe uchisiru. Malemu John Chilembwe anaphunzitsidwa ndi azungu monga mmene tinaphunzitsiridwa ndi aphunzitsi athu. Anapita pakana kwa azunguko ndikukaphunzira ndikubwerako, koma ngakhale anapita kumenekoko kukaphunzira, iyewe was a no nonsense man. Amawuza azungu mawu ofanana ndi saizi yawo, samanyengerera mzungu. Lero pamene inu nonse andale mukupita kukakumbukira a John Chilembwe ku Chiradzulu, musiye mchitidwe omatenga Amalawi ngati zisilu. Musapite kumenekoko kumakashayina, chifukwa ambiri inu mumapita kumwambo wa John Chilembwe ndikumakashayina, makamaka zoperekapereka, kuti awa wakuti wapereka ndalama mwakuti, masupporters yanu ndikumakuyimbirani m'manja. Sindikuchionapo chifukwa chomapitirira kumwambo wa John Chilembwe when you are failing to tick, when you are failing to combat mavuto amene akukumana nawo Amalawi. John Chilembwetu akanakhala kuti ali moyo, dziko lino litasintha kwambiri, chifukwa anali munthu amene ankafunira anthu zabwino, makamaka anthu osauka. Koma kuno ku Malawi tili ndi atsogoleri amene mitu yawo siyenda bwino, amene amangoganizira za iwowo, amene amangoganizira zokuba. Palibepo china chilichonse chimene chikuchitika muno m'Malawi, especially ulamuliro umene wa Lazarus Chakwera ndi ulamuliro womvetsa chisoni kwambiri. Nayenso John Chilembwe anali mbusa, koma ubusa wake wosiyana ndi wa Lazarus Chakwera. Ubusa wa John Chilembwe unali ubusa weniweni wotumikiradi Amalawi kapena nkhosa nthawi imeneyo, osakhala zalerozi. Choncho lero mukamapita kumeneko, izi mmapanga za matamazi ndikumakafuna kumakashayina kumwambo umenewu, muziwe kuti mukushayina pa mwambo wolakwika kwambiri, chifukwa mzanuyo anali ndi masomphenya ofuna kutukulira ziko. Kungotinso mwina vuto ndi ife Amalawi, chifukwa Lazarus Chakwerayo ananena yekha kunena kuti ine ndikangotha zaka 2 ndisachita perform, ndizachita resign. Amene tili ndi vuto ndi ifeyo Amalawi, chifukwa munthuyo ananena chimenetu amanena munthu chimachokera pasi pache pa mtima ndipo chimakhala choona. Koma ife ifeyo tikumukakamiza munthu amene ananena kuti ine zaka 2 ndikalephera mundichose pa mpando. Inetu experience ya ziko ndilibe, ineyo ndimagwira ntchito ku Chipiku, inetu sindimatha kusogolera. Koma ife anthu ndiye tikumudandaula pano Chakwera, Chakwera, Chakwera sakuyendesa bwino zinthu, pomwe munthu anatiuza yekha. Ndipo vuto si Chakwerayo, vuto ndi ife Amalawi, tinafasa kwambiri. Andale amatitola koopsa. Zopusa. Andale amatitenga ife ngati zisilu zawo, kumatinamiza, kumanena kuti atukula dziko lino, anthu tizakhala bwino. Koma mwachiona chiulamuliro chache chaChakwera, kuchokera siku limene analowa pa mpando kuzafika lero, dziko lino lili pa mavuto okhaokha, mavuto day after day, siku ndi siku, mavuto okhaokha, anthu kuzunzika. Tikapita ku sukuluku, ana kuzunzika. Tikapita ku za umoyo, ndiye kumeneko ndiye mavuto okhaokha. Simungakhulupirire kuti siku la lero boma likutenga kapena latenga kapena lapereka contract ku kampani ina yotchedwa Hashcom ya ku Ghana, ati cholinga chake kampaniyo izilimbana ndi anthu olankhula, achina Bakili Muluzi TV, achina Ntanyiwa, achina Boni Kalindo, ati anthu amene ozolankhula zawo azizitepa ndipo azimangidwa. Ndipo ndiye mwapanga pologalamu yabwino bwanji? Pologalamu yomangidwa iyi ineyo ndakhala ndikuyisowa chaka chimenechi tachilowachi kuzafika lero. Anzathu ena akunjoya kumatengedwa, koma ifeyo tikusiyidwa. Chonde auzeni a Hashcomuwo, chonde chonde, kampani yanu imene amakra mwapereka contract, kuti chonde chonde ayambe lero pompano zomangazo, ndipo tikudikirira. Inu ndinu makape kwambiri, ndipo ngati kuli anthu opusa kwambiri ndi achipani cha MCP ndi usogoleri wanu. Izizi muauze otepa watepe kunena kuti ndikulankhula ndine. Dziko lino is going through a lot of difficulties. Inu zoona mitu yanu ikugwira kuti mukatenge 1.5 million US dollars ndikukapereka ku contract kwa kampani kuti izitepa anthu miseche? Inu ndinu zisilu kwambiri. Pakali pano pa aziwitoku mwatenga mafuta kupereka ku Southern Region daladala ndi cholinga kuti mukamayenda kumene ku anthu asiye kukutukwanani. Koma mwaona anthu aku asiya kukutukwanani? Si awa wanda akukuimbani kuti achoke, achoke? It is a sign yonena kuti all is not well with you. Mukanakhala wanzeru, wokhala ndi mbusa weniweni, mukanachita resign, koma mukuzikakamiza kwa Amalawi. Tikunena panopa mwachoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre kuti mukakhale nawo pamwambo umene wa John Chilembwe, koma mwasiya ku Central Hospital kuli bwa? Ku Central Hospital, Kamuzu Central Hospital, chipatala chachikulu chimene chimachita serve anthu, kulibeko ngakhale kumene koko mazi. Azimayi akuchirira ndi mazi ochokera mu zigubu zochoka kwawo, kutenga chigubu cha mazi kuchokera kwawo kukachira ku ujeni, ku maternity. Chipatala chomvetsa chisoni kwambiri cha Kamuzu Central Hospital, yeti iniyo mukutenga ndalama phwi ndikumakapereka ku kampani ina yake, ati chifukwa chokuti ati mufuna muzigwira anthu pamene mukupita ku tikupita towards election, muziopseza anthu mu dziko la democracy. Inu ndinu makape kwambiri. So munayenera kuti muzipanga zinthu zogwirizana ndi nthawi, zogwirizana ndi nyengo imene Amalawi akukumana nawo. Malawi muno muli mavuto opsa, Malawi akulira siku ndi siku. Fetereza amene kulibe, chimanga chimene kulibe, china chilichonse m'Malawi munomo chavuta. Mafuta ndi awa mukungonama kuti a mafuta abwera, mafuta abwera. Mu mzinda wa Lilongwe muli mafuta? Mu mzinda wa Mzuzu muli mafuta? Kuzomba kuli mafuta? Kusalima kuli mafuta? Kodi inu mitu yanu ikuyenda bwinobwino? Koma ndipo a opposition musanamizidwe kuti aye kukumveka mbiri ati yonena kuti pakali panopa aujeni awa ati system ya Smartmatic ati sizagwira ntchito, zikuoneka ngati za mkatimo zafufutikamo. Ayi, osanyengedwa. Sainirana ni ma donors, musainirane kunena kuti chisankho ichichi ndi cha manual, full stop, kuchoka ku constituency, kuwerengera pa constituency straight ku tally center, palibenso zoyimayima pena paliponse. Anthu amene wani manjanjawidi akhuza kumanamiza ziko kuti ati ucheni yafutikamo, data yafutikamo, zili zonama. Atayitengamo ndi kuyisunga, ayisunga malo ena cholinga kuti azangoyikamo sikulo akunamizeni. Osalola zangati zimene zozoyi. Ndi anthu oyipa amene wawa, anthu amene akufuna kuwina zisankho zikubwerazi through means zonama, kufuna kutitenga ifeyo ngati zisilu zawo. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Ndikuthokozeninso inu a PAC, mwayamba kubweramotu athawale ndi anzanu. Munthu akapanga zabwino mmayenera mutani? Mumuthokoze. Tikuthokozeni pomuuza amene in the face kunena kuti walephera. Ndipo inu a PAC, mukanaziyamba zimene zikalekale, Amalawi tu asakuvutikatu, Amalawi ali pabwino. Koma mwamulankhula bwino kwambiri. Iyi mwamuuza iyi pamaso pachepayi, yomuuza kunena kuti ngakhale madera anu akuchokera ku south, ku Central Region, anthu sakukufunani, ndiyoona yokhayokha. Ndipo zokuti achipani chache alesazo ndizoona zokhazokha, chifukwa anthu awa afikapo akuziona ngati tsopano basi ayandikana ni Mulungu, akuchita own dziko lino. Taonapo tife mapresident, taonapo apresident okuti akayima apopo ndikumanena kuti koma icho ndiye ndi chipresident, kumachifunsa kuti zinachi ndi ndani amene ali amene Bakili Muluzi awana chikamalankhula amene chipresident amene anthu ndikumamva kukoma, kuchifunsa kuti amene ni ndani amene ali ameneyo ndi Bingu wa Mutharikatu. Kuyima amwene kuuje ni ku Commonwealth kuja kwa anthu kumadziwa kuti Amalawi ali ndi president, kufunsa kuti chinkazi chimenechi ndi chindani chimene chichi ali chimenechi ndi chiJoyce Banda mwana wa Ntira. Ei, koma ndetu chinkazi tu, chinkazi so beautiful komanso cholankhula bwino, kufunsa kuti amene ni ndani amene akulankhula bwino chonchi chizungu ali amene ndiye Peter wa Mutharika. Amuna bambo, osakhala zinazi awene kumakumenya chizungu chitikuko 0 amene pa 10. Choncho ulendo wanu umene mukupita lero kumeneko kwa John Chilembweko, mukuyenera muchite reflect kuti chaka ndi chaka timabwera kunoko kuzakumbukira za John Chilembwe. Ndi chani chimene dziko la Malawi lapindulapo ndi ntchito za John Chilembwe, kupatula kuti mmapita kumeneko kuti muzikashayina, muzipanga matama, kumaonesa ati magalimoto anu amene mwabaiba ndalama, kumaonesa kuti ndinu andalama, kumakhala ngati mwapita ku kwati yeti ndi siku limene Amalawi tinayenera tilichite reflect bwinobwino ntchito za John Chilembwe. Ndipo inuyo amachalichi ndi amenenso penanso mukupangisa kumabweresa za uchisiru muno Malawi, chifukwa inu amachalichi mukanayima pa chilungamo, mwambo umene usakhale wa ndaleya. Sanayenere wina alese azibwera kumene ndikumalankhulapo ayi, kungowauza kuti takulandirani, mwambo ndi wa John Chilembwe, nokha amene ndikuupanga ndikuwusiriza, andikupereka chopereka osalengeza, chifukwa chopereka amango samalengeza kuti wakuti wapereka mwakuti, wakuti wapereka mwakuti. Iyo ndikumaliro, ndikumaliro kuchalichiko. Ndi uchisiru umene inu amachalichi amene mukusokonezanso matama, kumapanga za zinthu za matama. Amati akabwera aujene azipaniyo, mmafuna muzilankhula mwa matama kuti azikupasani makobiri. Mukamachoka kumene koko basi mupasidwe makobiri. Ino yafikapo nthawi yonena kuti munthu kugula mafuta pa filling station, kupita ku chalichi ndi kukapereka testimony, kupita ku nyumba ndi kukapemphera kuti zikomo kwambiri Ambuye, ndapeza mafuta, chifukwa cha mavuto amene akukumana ndi anthu. Bon Kalindo the DC, mwana woopsa kwambiri amene akudikira Hashcom kuti mmange. Ndipo mwauze akumakirawo, mupange speed up, muchite speed up, otherwise tikupangirani mademo posachedwa pompano. Agalu inu, mwatitola kwambiri. From Njeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.